görebiliyorsanız egzantriğin muylusu aşınmış. Berbat etmiş abi ya. Çok kötü ya. Egzantrik. Ama yakayım mı seni? Bir orada mı şimdi? He? Zaten o çok bozuktu ya. Evet, o bozuktu abi zaten. Baksana onun yağ pompası falan yeni, biliyor musun? İşte parça marça alıyor buradan, değil mi? Parçaları döküyor. Niye bak? Süzgece bak. Kim yapmış? Bir sonra bu buraya kapak kim değişmiş? Bakmamış mı? Aslında yani bu ön kapağı değiştirdiğinde içinde pislik var mı yok mu bakman lazım. Değil mi abi? Ben bilmiyorum. He? Başkasında yok değil mi abi? Yok. Sen olsa olacak. Yani senin kaynağı bozuk taşıyor. Ya bunun kapağı kim değişiyor? Kim değişiyor? Bilmiyorum ki abi. Evet. O şeyden kırık galiba. Kaynağından mı kırık? Yanında civatası var mı bunun burada? Normalde. Civatası mı düşük acaba? Korkma kanka, bu ne lan? Yağ mı kaçırıyor buradan? Aaa. O da çek o da. Camımama geliyor ama tükürecek. Abi burada karanlık bir şey var ya. Serkan. Düşer mi? Bu küflü su nereden akıyor ya? Arasında içinden geliyor. Profilin üstüne. Kaç çekeyim hani fabrika. Nasıl işittiriyor değil mi? İşittirecektim. Civata kalmamış ki arabada. Hani? Civata. Kopmuş mu? Burada yok. Burada da yok. 3 tane civata yapalım. Oha. 4 tane bir tane civata. Tamam. Mehmet abi söyleyin de alsın götürsün bunu.